Tus uas nej tab tom pom ntawm no nws yog tus me ntxhais uas los ceg ntawd nws niam na. Nws yuav los tham nws txoj kev tu siab thiab kev txom nyem thiab. Es peb Hmoob txawm nyob rau qhov twg los thov peb sib pab thiab. Es pom tau hais tias ob peb xyoos no peb cov Hmoob lub siab zoo zoo, peb sawv daws sib sib pab lawm. Es vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso tus me ntxhais hnub no pov tseg, nej yuav kho nws sab ko taw kom zoo rov qab los rau nws thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus nej tseem los saib thiab nej los pab los txhawb nqa thiab pab nyiaj tuaj rau tus me ntxhais hnub no thiab na, ua nej tsaug ntau ntau os. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb sawv daws tuaj txog ntawm no lawm na, peb yuav tuaj saib ib co me nyuam ntsuag. No tus nus no yog tus coj peb tuaj na. Ces lawv lub hnov lawv hais ntawd ces lawv lub tsev yog lub ntawm no no na. Muaj ib tug nws sab ko taw lov no na. Ces lawv tsis nyob tag, tshuav nws ib leeg xwb. Ntxim hlub tshaj los yom. Ho ob tug ne? Ob tug aib ne? Ua si lawm. Koj tus aib pem ua si qhov twg lawm? Ua si puag tod lawm. Yoov tsaws tsaws koj sab ko taw lawm sav. Cas koj tsis hnav ris? Ntawm no ces yog nyob rau ntawm txoj kev tuaj mus rau ntawm lawv lub qhov tsua Thab Kaj na ntawm no na. Ces lawv lub tsev kuj nyob rau kiag ntawm qhov no. Lawv yog Hmoob dab tsi no los? Tus niam yog nkauj Hmoob Vwj yom, ho xyov tus txiv xyov yog Hmoob tsi, tab sis mas tus txiv xiam lawm na. Tus txiv, tias tus txiv mus, tus txiv haus tshuaj tua nroj tuag no puas yog? Ho tus niam ces pes yuav Suav ces mam li rov qab los. Yuav Suav ces rov qab los, tab sis mas tus niam tam sim no ces ntshe Suav muab ntaus los cas tus niam cia tsis meej pem no yom. Tus txiv ntaus. Tus txiv ntaus los? Tus txiv niag haus yeeb haus tshuaj ces ntaus nws ces ua niag neeg muaj ntsis xiam. Hais tus txiv haus tshuaj tuag ntawd los yog tus tom ntej na? Tus haus tshuaj ntawd ntag los? Muaj li hab. Tshav ntuj koj mus muab kho ris rho rau koj tus me nyuam ntxhais hnav, nkawd thaij duab. Kho ris rau koj tus me ntxhais ntawd hnav ho. Tus no yog tus tub yom? Ho tshuav ib tug ne? Piav me me rau hauv no koj tus paub na. Koj twb paub no. Piav mas. Hu rau nkawd, nkawd tawm mus nram xeev es niam hlob kuj nkawd los piav nkawd thiaj paub piav. Ib tag ces nkawd mam li piav nkawd thiaj txawj piav. Ces koj piav li qhov koj paub a. Tseem ceeb ces yog tus me nyuam no sab ceg tsis paub, tsis tau paub laj iaj na, tab sis sab ceg tam sim no dam ces pob txha yeej tawm sab nraud lawm no na yom. Ces tau ntau hli heev lawm na, tau ntau hli heev tsis muaj neeg kho ces tuaj pom ces tus me nyuam mus kev tsis taus li ces dhia ib sab ceg thiab tsis tas los nws mus swb li swb xwb no ces sawv daws kuj hlub tshua heev. Ces thiaj mus sib tham sib tham qhia ces neb ob tug muam los neb kuj hais tias ub yog li mas ntxim hlub nws thiab no ces thiaj tuaj saib no xwb. Hais txog ntawm nkawd lub neej mas peb kuj tsis tau paub laj iaj tab sis mas kuj tsis muaj txiv lawm no na. Ces peb qhov tseem ceeb yog tuaj saib sab ceg thiab es seb sawv daws puas muaj kev hlub li cas es ho pab coj mus kho kom sab ceg rov qab zoo li ntawd xwb yom. Peb ho tsis paub ntau thiab ces ib pliag tos lawv cov nyob ze no los tso, Mam li noog lawv thiab lawv thiaj li paub qhia peb na. Koj nqa cov no. Tus no yog koj tus ntxhais muaj tsawg xyoo os? Tus no ntshe muaj rau xyoo ntau yuav muaj xya xyoo ntawd. Los, rau xyoo ntau xya xyoo yom. Ces yog ua cas nws sab ko taw ho los? Sab ko taw yog thaum xub thawj ces kuv tso nrog kuv me nyob kuv pas ua zog ces nws, koj los nyob kiag ntawm no kom pom koj, koj hais thiab. Nws sab ko taw yog thaum xub thawj ces kuv mus ua zog ces tso nrog kuv me nyob ces nws nrog es vam kub lawv cov me nyuam mus txhoj puab tim pob tsuas tim ces hais tias tsoo tsoo pob zeb no ces cia los kawj mob li no. Los, ces thiaj ua rau nws sab ceg nkhaus ntawd thiab mus tsis tau kev ne yom. Mob ntawd ces nws mus tsis tau kev li ces peb coj mus kho tom hoo maum los nais maum tsis paub ua cas ces coj mus nyob tau 12 hnub ces nais maum txhaj tshuaj dai dej nkaus ces rov qab coj los tsev ces qhwv qhwv tshuaj ntsuab ua ua no ces tam sim no ces tus pob txha ntawd tawm kiag sab nraud. Tus pob txha tawg kiag tawm kiag sab nraud lawm. Ces ua li cas koj piav koj lub neej me ntsis saib koj tus txiv nej lub neej ua li cas thiab koj ho puas xav tau kev pab li cas rau koj cov me nyuam? Ntawm kuv tus txiv lub neej ces thaum kuv nrog kuv tus txiv nyob tid ces kuv tus txiv nws quav ya mab yom ces nws muab kuv ntaus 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 ces cov kwv tij lawv hais tias kom kav tsij los, yog tsis los ces kuv tuag los kav liam, lawv tsis lav paub kuv lawm no ces kuv niam lawv thiaj tau hu xov tooj rau kuv tias kom kav tsij los. Kuv yog lawv ib leeg ntxhais kav tsij los, lawv npo kuv rau qhov ciaj xwb, qhov tuag lawv tsis pub tuag no ces kuv thiaj los ces kuv cov me nyuam nrog kuv tus txiv nyob ces kuv thiaj li tau, kuv tus txiv tuag na yom, kuv tus txiv tau tuag ntshe tau muaj tsib rau hli ces kuv thiaj tau mus tos cov me nyuam no los. Ces tam sim no ces kuv coj los nrog kuv me lawv nyob no los kuv me yeej tsis hlub li, kuv me yeej muab ntaus ces kuv mus ua zog ces tso nrog kuv me nyob ces ib hnub ntaus tsis txog plaub tsib zaug tsis tsaus ntuj li, kuv me yog niam tais yog kuv me twb tsis hlub li. Ces koj tus txiv ne thaum ntawd neb nyob rau lub zos twg neb nyob rau Mees Qhoj. Mees Qhoj Xa Nyab los? Ces cov kwv tij sab tom lawv tsis nug nej moo li thiab los? Tsis nug li, tam sim no lawv tsis nug ib moo li, lawv hais tias cov me nyuam no, lawv yeej tsis nug txog hais tias cov me nyuam no ces lawv yeej hais tias lawv yeej tsis aus li lawm, kuv yuav muab ua li cas los kuv ua kuv, tab sis kuv hlub hlub ces kuv niam yeej hais tias kom kuv muab muag tab sis kuv tias kuv tsis muag. Kuv yog sawv daws li. Yog kawg. Kuv niam yeej hais niaj hnub hais tias kom kuv muab muag. Txhob quaj. Yog li ntawd koj ho xav tau kev pab li cas rau koj cov me nyuam no thiab? Kuv xav tau kev pab kom kho kuv tus me ntxhais no kom zoo. Kho koj tus ntxhais kom zoo yom, rau qhov tias tam sim no mas nws sab ceg lov lawm na. Lov lawm ces nws mus tsis tau kev ces nws swb li swb xwb. Es nej los nrog koj niam nyob ne, koj niam puas hlub koj cov me nyuam thiab? Kuv niam yeej tsis hlub li. Yog kuv los no ces lawv thiaj tau mov noj, kuv tsis los ces lawv yoo li yoo, yoo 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 es mus tub sab, mus ncia lawv vaj lawv tsev, lawv hais hu xov tooj tuaj hais kuv. Yog, tsis pom qab yuav hais li cas li na. Es yog cas koj tus txiv ho xiam os? Kuv tus txiv nws haus yas mab ces nws mus haus tshuaj tua nroj ces nws tuag. Yog. Ces tam sim no qhov tseem ceeb tshaj ces xav tau kev pab los rau kho tus me nyuam no sab ko taw na. Koj sim hle koj tus me ntxhais sab ko taw saib. Ua, sab ko taw ces tam sim no zoo li no na. Thov nej sawv daws pab hlub thiab, thov sawv daws pab hlub pab kho tus me ntxhais no sab ko taw no. No, ua, me ntxhais, cas pab hlub koj luaj li os. Tus pob txha no qhuav kiag nws ua li no tau pes tsawg hli no lawm? Twb muaj ib xyoos ces tsis muaj neeg pab kho sab ko taw, sab ko taw lwj kam thi no xwb os tsoom phooj ywg. Leej twg pab hlub thiab ces thov pab kho nws thiab na. Nej tsis kho thaum xub zoo li no yuav ua cas lauj? Puas mob me ntxhais? Koj lub npe hu li cas? Hais tus me ntxhais no, koj hais lus puas laib, hais lus rau hauv no. Hais lus no lawv thiaj li pab koj. Puas mob koj sab ko taw? Ua cas koj sab ko taw ho mob li koj? Tus tij laug coj koj mus tim pob tsuas. Es poob pob tsuas los? Tsoom pob tsuas sab ko taw dam daws li no na tsoom phooj ywg. Lawv txom txom nyem kho tsis tau tus ntxhais no sab ko taw li na. Yog hais tias leej twg muaj lub siab dawb siab zoo xav pab xav cawm tus me nyuam no thiab ces thov nej sawv daws pab thiab na, thiab nej ho pab sawv daws sib pab share daim video no mus na. Yeej tsis xav thov kev pab tsis ntau tab sis xav thov sawv daws pab coj tus me nyuam no sab ko taw no coj mus kho kom seb ho puas yuav zoo zog qhov no no nws ces nws yeej mus tsis tau kev li os no na. Laib os, koj rov qab muab nws qhwv rau. Pab hlub kawg li os. Lam qhwv kom yoov txhob ntsoov kom txhob no, yoov txhob nteg qe txhob ua cas rau xwb ho no na. Twb tau yuav muaj ib xyoos no yom? Ces koj ua niam ne koj ho hais me ntsis rau hauv no, koj txoj kev txom nyem li cas rau li cas ntawd koj hais me ntsis rau hauv no sob. Kuv ces kuv yeej txom txom nyem li, txiv tuag tas ces los nrog niam tais lawv nyob ces lawv yeej tsis hlub li ces ua dag ua zog rau tej me nyuam noj. Niaj hnub mus ua dag ua zog tej me nyuam noj, los nrog niam tais nyob los niam tais yeej tsis hlub tej me nyuam li ces kuv xav thov kev pab kom txhua leej txhua tus pab kuv kho kuv tus me nyuam sab ko taw no kom zoo. Yog kawg yom. Thiab kuv, qhov no mas kuv thov txim koj no ntau, kuv xav hais kuv thov nug ib qho me me rau koj no, es koj ho txhob xav li cas thiab. Rau qhov tias kuv ho hnov lawv hais tias tej thaum qhov uas koj xav cawm koj cov me nyuam no rau qhov tias tej thaum koj khwv tsis tau rau thiab tej thaum koj kuj ho tsis tshua meej pem lawm no es puas muaj tseeb li ntawd? Kuv ces tej thaum tias kuv yeej tsis tshua nco qab dab tsi li, vim yam kuv nkaus kuv cia li muaj kev nyuaj siab thiab thaum koj, qhov uas nws khiav los koj khiav los no yog koj tus txiv hau nees ces nws ntaus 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 koj ces koj xiam hlwb no puas yog? Koj xiam hlwb ces zoo li tej thaum koj tsis tshua meej pem lawm no ces tej thaum koj nco qab tej thaum koj tsis nco qab lawm no ces koj thiaj li xav kom pab cawm koj cov me nyuam no yom? Kuv tej thaum ces kuv cia tsis nco qab dab tsi li ces lawv hais, lawv twb hais kiag rau yus tias koj ua yam no los yus yeej tsis nco qab ces yus tseg ntev yus mas tias ua koj hais kom kuv ua yam no los. Ces yog tias muaj tus lawv pab coj koj cov me nyuam no mus nyob tsev me nyuam ntsuag koj puas kam os? Koj kam los? Ces qhov no ces yog qhov uas xav thov kev pab thiab na yom. Xav thov kev pab rau ib tsoom hlob sawv daws thiab cov uas nej paub tab thiab nej ho pab lub tswv yim seb yuav coj tau cov me nyuam no coj mus nyob rau tsev me nyuam ntsuag li cas thiab yom. Rau qhov tias nej nyob ntawm no nej tseem tsis tau muaj xam mab nus qhuas no li puas yog? Tsis tau muaj li, peb nyob no ces peb los nrog niam tais nyob ces niam tais lawv tias yog tias kuv xa kuv cov me nyuam no mus ces niam tais lawv thiaj pub kuv nkag niam tais phau, yog tias kuv tsis xa mus ces tso nrog niam tais nyob ces niam tais tsis pub kuv nkag niam tais phau ntawd xam mab nus qhuas. Yog tias kuv yuav ua ib phau los kuv yeej ua tsis tau li. Niam tais cem cem no ces kuv xav tias kuv mus khwv nyiaj kuv mam li ua ib phau rau peb cov niam tub no tab sis mas thiab es yog tias ib yam li ua xam mab nus qhuas no yeej ua nyuab thiab ne yom. Yeej nyuab thiab yeej tau sim nyiaj rau nais npab tej ntawd thiab ces nws los kuj tsis muaj peev xwm yuav khwv nyiaj los pab rau cov me nyuam no thiab na. Hlub cov me nyuam no kawg nkaus li. Tus hlob yog tus tub no los? Tus hlob yog tus no, tus no yog tus nrab, tus no yog tus yau. Cas taub hau to tas li thiab cov me nyuam no na. Niam tais muab ntaus los koj zaum nrog cov me nyuam thiaj li pom tag nrho nej sawv daws. Me tub, nej nrog niam tais nyob niam tais puas hlub nej os? Niam tais niam hlub na, niam tais muab yus yus ntshai thiaj li yuag tas no mas. Tus no ces nws tsis kam hais lus. Tus twg yog tus kam hais? Tus no. Hais lus. Hais lus saib niam tais puas hlub nej, nej nrog niam tais nyob na. Niam tais tsis hlub los? Es leej twg hlub nej xwb no? Koj me xwb los? Es koj puas xav kom tau peb los ntxiv? Tham koj txoj kev tu siab los txoj kev hlub koj cov me nyuam los tau. Koj puas nco tau zoo, koj nco tau li cas los tham li ntawd rau hauv no. Kuv txoj kev tu siab, kuv txoj kev txom nyem ces lawv nrog kuv me lawv nyob lawv twb tsis hlub. Yog lawv hlub ces kuv yeej tsis tu siab li, lawv twb tsis hlub lawv nrog lawv nyob. Niaj hnub ces niaj hnub ntiab kom peb cov niam tub kav tsij khiav mus txhob nyob nyob lawv lub tsev. Tsis muaj txiv ces ua tsis tau tsev nyob ces Yeej yuav tau cov accident cov xav kav xim ntawd tab sis mas tsis muaj leej twg pab txiav xyoob txiav ntoo los ua tsev ces thiaj li nrog kuv me lawv nyob. Es tus niam tais los tseem yuav txiv thiab os? Tus niam tais, tus niam tais xwb yom? Yawm txiv los quav tuag ntshe tau ib hlis ntau no xwb. Yog yawm txiv los xiam xwb, tshuav niam tais xwb. Yeej tsis muaj ib tug nyab ib tug nus, yuav tuaj txiav xyoob txiav ntoo los yug ua tsev nyob li. Ces koj cov nyab cov nus niam txiv yug ib plab puas muaj? Tsis muaj li. Tsis muaj yom? Kuv ib leeg thiab kuv tus niam hluas xwb, kuv tus niam hluas ob leeg xwb, kuv tsis muaj nus li. Ces koj yeej yuav tau cov xeem kav xim lawm no puas yog? Kuv yuav tau xeem kav xim, kuv yuav tau 21 yaig ces tsis muaj leej twg tuaj pab txiav xyoob txiav ntoo ces kuv thiaj li tsis tau ua tsev nyob xwb. Yog tias muaj neeg pab txiav xyoob txiav ntoo ces tej zaum koj yuav ua lub tsev ces koj yuav nyob koj, koj yuav coj koj cov me nyuam mus nyob koj thiab no yom? Me tub, mus nqa dej tuaj rau koj tus noob haus. Yeej pab hlub kawg li na. Es koj lub neej ces tu tu siab li ntawd koj thiaj xav kom pab kho koj tus me nyuam yom? Lub neej ces tu tu siab ces thiaj xav tias, xav thov cov nyob hauv koj kom lawv pab es pab mus kho kuv tus me nyuam kom nws sab ko taw zoo nws mus taus kev thiab, txawm tias mus tsis taus kev los lawv ua sab ko taw yas rau ces nws yeej mus taus, nws yeej mus taus ua dog ua dig ces tsis ua cas, tab sis ntawm ob tug tub ces xav coj mus rau me nyuam lav seb leej twg puas pab tau li cas. Tus me nyuam ntxhais no coj mus los yeej tau thiab. Yog tias kho nws sab ko taw zoo ces coj mus los yeej tau, cov me nyuam no coj mus kom tas ua me nyuam lav los yeej tau. Rau qhov tias koj yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tu tau thiab yom. Kuv yeej tsis Me tub, koj txhob tso nkauj me tub. Txhob tso nkauj, kuv yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tu tau li ces xav coj mus tso me nyuam lav, tam sim no tsis muaj txiv thiab tsis muaj leej twg hlub li lawm ces kuv ib leeg hlub xwb. Yog hais tias kuv ib sab ua niam ib sab ua txiv hlub lawv xwb ces tsis muaj twg hlub li ces xav thov kev pab kom lawv coj, lawv pab coj cov me nyuam, coj me nyuam lav seb leej twg hlub, leej twg pab hlub los thov pab coj. Ces peb tuaj peb tsis muaj dab tsi tuaj, peb yuav me ntsis qhob noom tuaj thiab, yuav tau ib pob mov tuaj rau koj cov me nyuam noj xwb. Es hnov lawv tham tham li ntawd ces thiaj li hais tias, nej nyob puag pem no tsis muaj neeg pom nej li thiab, qhov tseem ceeb mas nej tsis yog nyob hauv zos. Tsis muab rau koj cov me nyuam noj, muab rau lawv noj. Kuv los ces kuv los puag tom ub los ces ho yuav tsis laib tsi thiab tsis paub tias, ho tsis tau paub tseeb tias muaj tsawg leej thiab loj li cas ces tsis pom qab yuav khaub ncaws li na. Ces yuav tau ib pob su koj tuaj, tsis muab rau koj cov me nyuam noj tsam ces lawv tshaib tshaib plab tej, muab rau lawv noj no mam li thov thov cov phooj ywg seb ho puas muaj tus leej twg siab dawb siab zoo ho kam pab kho koj tus me nyuam li cas. Thiab koj tus me ntxhais los nthe nthe rau thiab nws sab ko taw zoo ntawd ces kom nws txhob khib khib dwb tej thiab nws thiaj li tsis raug ntaus. Ces no ua li ntawd tham tham li ntawd cia seb cov phooj ywg lawv ho puas pab li cas thiab. Yog tias leej twg ho xav paub xav pom cov niam tub ntsuag no ces nej tuaj rau ntawm lub zos no zos dab tsi? Ntawm Nas U tom ntej ntawm txoj kev los rau pem lub qhov tsua Thab Kaj na. Ces lawv tuaj nyob puag pem hav zoov no xwb ces tsis muaj neeg pom lawv na, tsis muaj neeg pom ces lawv thiaj li txom txom nyem li na. Cov me nyuam no ces yeej txom nyem tshaj plaws li na. Tshwj xeeb tshaj mas yog tus me me sab tom no, tus me me sab ko taw mob mob tom no na. Nyob zoo niam ntxawm. Nyob zoo mas. Es no hnub no ho tuaj saib no lawv cov niam tub ntsuag ntawd, es ho tuaj saib saib ntawd hais tias koj yog tus nyob ze ntawm no no ces koj yog tus paub tus pom ces koj pom li cas, koj pom cov me nyuam no txom nyem cas koj ho hais rau hauv no seb. Kuv ces kuv yeej nyob no ces cov niam tub no yeej los nrog caum wb na yom, ces ua kuv tseem hais los ces yeej txom txom nyem kawg li ces nws tus txiv ho haus yas mab ces muab nws ntaus ntaus ces nws kuj khiav los nrog nws niam nyob tab sis kuj los dai wb ces los txog ces tus txiv ho txom txom nyem, txiv ho haus tshuaj tua nroj tuag lawm ces nws ho mus tos tau peb tug me nyuam los ces peb tug me nyuam txom txom nyem ces nws los txom txom nyem thiab ces nws kuj mus ua dag ua zog rau cov me nyuam noj ces tseg niam tais nyob ces niam tais kuj muab ntaus heev na, niam tais kuj muab ntaus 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 ntshav si lawm ces kuv hlub thiab ces wb ob niam txiv kuj coj los no so ntshav ces kuj muab txhua pleev rau hais mov rau noj, yeej khiav mus pw wb tej qab plab tsheb, yeej khiav mus rau ub rau no, khiav mus nyiag luag tej ub tej no ces luag yeej ntaus tsim kawg kiag ces hais rau nej na, yog nej leej twg ho hlub hmov tshua thiab no los nej kuj pab nws me ntsis pais nyob rau hauv hoo hia uas me nyuam ntsuag pab kom cov niam tub ntxhab txom txom nyem nyaj ua neeg nyob ua luag tej hais os. No yus cawm tus neeg txom nyem los nyaj yus yeej tau zoo thiab es leej twg ho tau hnov kwv tij neej tsa los yog cov viv ncaus sawv daws leej twg ho tau hnov los ho hlub cov niam tub ntsuag no thiab na. Wb ces qhov hais txog qhov hlub thiab hais txog qhov pab ces muaj mob los wb yeej coj tsheb pais hoo maum, wb yeej pab kawg nkaus li lawm thiab. Tab sis mas hais txog ntawm qhov nyiaj txiag ces ua kuv hais os, yus yeej tsis muaj thiab ces yeej pab tsis tau lawv cov niam tub dab tsi nawb mog. Es yog hais tias peb cov kwv tij tsis hais cov nyob rau lub teb chaws twg yog ho hlub hmov thiab tshua cov niam tub ntsuag txom nyem npaum no los nej ho pab me ntsis thiab, tus muaj tswv yim li cas los ho pab os na. Es no peb nyob pem uas no Thab Kaj pem no na, es peb kuj tsis coob, yeej peb leej yog ob yig peb yig thiab xwb os. Es muaj lus li no na. Ces ntawm tus me nyuam ntxhais sab ko taw ne, lawv ho puas tau kho li cas thiab ua cas ho tseg zoo li ntawd na? Tus me nyuam ntxhais sab ko taw ces yeej nrog kuv tus nyob ces kuv yeej pub mov rau pab me nyuam ntsuag no noj tas li, kuv yeej tsis ua ces mob mob tau ob hnub lub sab hauv caug ces tuaj hais rau kuv tias mob mob no ces kuv xyuas ces o o ces kuv tias ntshe yog mob rwj no na yom. Yog mob rwj no ces no nws neeg pauv ces nws quaj quaj ces pais txog tim, ho caum kuv cov pais txog tim roob tsuas ces nws txawm mus dhia ib qho niag ces txawm no zaum ntua ces nws tias mob mob no ces los txog ces cia li mob ces mob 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 ces o o ces wb ob niam txiv mus txog ces nws hais tias kom kuv muab puag ces kuv puag ib pliag ces nws tias kom kuv muab ev ces kuv ev ib pliag, thaum ntawd mas o loj heev li ces thaum ntawd twb yog es 11 moos lawm ces wb ob niam txiv mam muab tsheb xa mus txog nram hoo maum ces coj lawv mus nyob nram hoo maum ces no wb los tsev lawm ces nais maum npoos tau ib co tshuaj los ces tus niam tais tsis kho ces niam tais hais tias yog nais maum muab tshuaj dag xwb nais maum tsis kho ces niam tais muab nyiag coj los lawm ces nais maum tsis kho ces nais maum los nrhiav ces tsis pom ces nais maum cem cem ces niam tais tsis tau luag coj mus nrad xeev lawm ces niam tais coj mus rau Xa Vam ces coj mus txog Xa Vam los mob loj dhau hwv ces niam tais muab phais los txog ces los txog tau peb hnub ces o loj loj ces niam tais muab phais ces muab rab chais phais tau peb qho ces tau paug ntau kawg kiag na, tau paug ntshe xav txog yuav luag ib phoo ces no cia li tsis zoo tsis zoo tsis zoo ces niam tais tsis tu thiab ces cia li mus da dej ntub dej ces cia li zoo li ntawd lawm na. Ces ntxhais ko taw ces tsis txiav ces ntshe tsis laib lawm no xav yom, ces yeej kawg txiav xwb no na ces nej leej twg ho no pab los nej ho pab pab rau kom tus me nyuam ho muab txiav lawm los kom tus me nyuam ho mus taus kev txhob mus li ntawd no na. Yog no ces nws cov tswv tsab los nws cov tswv tsab yeej hais tias tsis yuav lawm thiab no xav yom, tsis yuav cov me nyuam noj thiab yom, tsis yuav cov me nyuam noj thiab no ces tswv tsab yeej hais li ntawd thiab no na. Ces ntawm cov me nyuam no ne los nyob ntawd niam tais ho puas hlub heev thiab, niam tais puas hlub li cas? Niam tais tsis hlub os, niam tais tsis hlub, niam tais muab yoo mov na ces lawv tsis muaj mov noj ces lawv tuaj ces no txhia zaus kuv muab mov muab txhuv rau ces kuv yeej tsis paub hais tias nim no xyov niam tais pub tsis pub tab sis muaj ib zaug ces niam tais mob mob ces kuv txawm muab tais txhuv rau ces tus me nyuam tub uas tshav ntuj tus me nyuam tub muab coj los nchuav ib qho rau ntawm kev ntawd ces kuv lawv qab tuaj txog ces ua tau ib lauj kaub mov me me aiv xwb ces kuv tias ua cas ua lauj kaub mov me ua luaj no ces niam tais tias ua niam tais ib leeg noj xwb, nws muab nchuav tag lawm. Kuv tias kom kav tsij ua kom ntau pub lawv noj tsis txaus los mam rov qab tuaj nqa dua no ces kuv xav tias dag ces cov me nyuam nyob nraum zoov ces niam tais tsis pub los tsev ces kuv ua hav heev rau cov me nyuam kom los tsev, niam tais yeej tsis ntaus kuv tsis pub ntaus no ces kuv muab cov me nyuam ua hav heev ces cov me nyuam los txog hauv tsev ces kuv ho los tsev lawm thiab ces hmo ntawd ces tag kis tus me nyuam tuaj hais rau kuv hais tias niam tais yeej tsis pub hmo rau noj li no na, niam tais tsis pub hmo rau noj ces niam tais yeej muab yoo mov na, qhov khiav mus rau zej rau zos rau ncig teb ncig chaw ces yog niam tais yeej tsis pub hmo rau noj thiab niam tais muab ntaus heev dhau hwv lawm. Wb yeej ntsia ntsoov, kuv hais tias kom txhob muab ntaus ntaus thiab pub hmo rau noj los niam tais cem cem hais tias yog ntawd ces kom kuv coj los nrog kuv nyob no ces kuv pub mov los kuv yeej nyiag pub xwb, tuaj tom tsev kuv mam pub, tej thaum niam tais tsis nyob niam tais muab kaw qhov rooj cia nraum zoov ces kuv mam nyiag nqa mov mus cev rau xwb ho kuv yeej tsis tau luag pub niam tais pom li na. Yog pub rau pom ces kom yus coj nrog yus nyob thiab no. Pub rau nws pom ces nws cem cem na, nws cem cem tias zoo li ntawd ces kom yus coj nrog yus nyob thiab nws cem cem, ces cem leej niam cem cov me nyuam txhua leej txhua tus li os. Ces cov me nyuam no ces yog Muab hais los tias nyob ib qho puag pem hav zoov pem no ces neeg tsis pom na yom. Nyob ib qho hav zoov pem neeg tsis pom ces tsuas kuv nyob ces kuv thiaj pom, koj thiaj pom xwb thiab na yom. Thiaj pom ho tus me nyuam tuaj nyob nyob los niam tais yeej nqa qws tuaj teb niag qws rau nws. Cov me nyuam ces tsis paub hais li, xav tias ob tug mus taus kev ces thiaj ntaus tus los ceg ntawd lawm, niam tais yeej ntaus kawg kiag li thiab. Ntaus kawg kiag li thiab yom. Ntaus kawg kiag nkaus li. Ho tus no dhau ces tus me nyuam ntxhais tej kis tej tsho uas nej tuaj hnav hnav ces yog kuv sau kuv tus me nyuam ntxhais cov qub tsis txaus nws hnav rau nws hnav xwb os, nws tsis muaj li os. Ho cov tub ces kuv tsis muaj tub ces kuv muab tsis laib li os. Yog, yog leej twg ho muaj tej me qub ris tsho los nqa tuaj pub rau hnav thiab yom. Tuaj pub rau hnav ho hlub thiab no. Hlub thiab. Nyaj sawv daws kom sawv daws sib sib pab cawm kom cov me nyuam no ho loj thiab. Rau qhov hlub cov me nyuam no dhau heev yus xaiv tsis tau los yug ne yom. Xaiv tsis tau los yug ces yus yeej tsis xav txom nyem los kawg yus tseem me ces yus ua tsis tau dab tsi ne ces. Thiab twg twg ho pab lawv los nyaj ntuj nyob saum ntuj yeej pom thiab, lawv txom nyem ces lawv twg twg hlub los ntuj yeej tsum muab koob hmoov ntau rau twg twg thiab. Koj tus me nyuam ntxhais no nrog yog tus twg? Kuv tus me nyuam ntxhais no nrog yog tus pais tom tsev tod lawm na. Tus ntawd hlub heev na, tus ntawd ces nws yeej nqa kiag, hais ib tag hmo yus tias koj hais mus dab tsi los nws tias nws hais nws noj tab sis nws tuaj pem tej no ces nws yeej pub rau cov ntsuag ntawd noj. Tau tsis tsawb tau qhob noom tau ub tau no los yus tias cas koj nqa ntau nws nqa tsuag, nws tias nws nqa noj tab sis tuaj txog nws yeej faib cov me nyuam ntsuag no ib leeg ib lub na. Kuv tus ntawd hlub tshav ntuj cov me nyuam no heev na, kuv tus me nyuam ntxhais ntawd. Ho nws tej me khau qub khau nws tej me ris me tsho los nws yeej cia tus me nyuam ntxhais ntawd no tsis muaj ces nws yeej nqa tuaj pub rau ces yeej yog wb niam tub ho tej thaum tuaj txog ces nkag nkag tuaj txog ces hais tias yuav noj mov no ces yus hais mov. Thaum yus muaj zaub yus kuj muaj zaub, muaj nqaij muaj nqaij, thaum tsis muaj yus kuj hais tais mov qhuav ntxuag ntsev nws noj kom nws txhob tshaib tshaib thiab no xwb. Ib yam li koj ua niam ntxawm ne koj ho nyob ntawm no yog hais tias, ib yam li tus pas tab tus niam hais tias nws yuav tau ib co xeem kas xis lawm ne, yog hais tias ho pab los ua tsev ne, ua no ho mus puas tau thiab los yog xub coj cov me nyuam no mus nyob lwm qhov los yog ua li ntawd yuav zoo dua. Kuv xav hais tias yog yuav kom zoo tshaj plaws mas nws twb yuav lawm ib co xeem kas xis ces wb tias kom nim no nws ntiav lawv yuav lawm cov niag ntoo phem phem ces kom ua wb vaj sij hawm ces wb mam li coj tus ntxhais no coj pais cia li ib hnub ob hnub ntoo tws tawv tib si ces wb mam li muab wb cov xyoob tod coj los xov rau ces kom cov niam tub no nyob tso es yuav mov rau nws no tab sis mas kom thov sawv daws pab seb, pab coj cov me nyuam no mus es kom nws leej niam ho mus yuav txiv los kom ho muaj neeg mus yuav txiv ho pab hlub thiab no xav kuv xav no yom. Rau qhov muaj ib pab me nyuam no ces yeej tsis pom qab yuav mus yuav txiv thiab yuav tsis muaj neeg hlub tau thiab. Thiab qhov me kuv nug koj niam ntxawm tias kuj yog tias txom txom nyem es nws pheej pais khwv rau cov me nyuam no noj haus, tus me nyuam tus niam yeej pais ces yeej mus ua suav zog ces tus niam mus ces yeej yog mus nto hli mam los ces los los yeej yuav no txhuv rau yug tag nrho lawv niam tais lawv pab sawv daws tab niam tais siab phem phem niam tais tsis pub mov rau noj xwb os. Ho tus leej niam mas kuj tsis muaj dab tsi li. Ces tus leej niam ib yam li tias tej thaum nws tsis tshua nco qab zoo no ne, nws tsis meej pem no puas muaj tseeb qhov no na? Tus leej niam mas qhov ntawm ko kuj tsis muaj, tsis muaj yom. Nws pom kaj tib yom. Yog tej thaum ntshe nws nyuaj siab dhau heev ces nws cia li feem feeb tej yom. Ib yam tias nws nyuaj siab dhau thiab los txog ces niam tais cem dhau, niam tais cem dhau ces cia li rau tsis pom qab ua cas. Tus leej niam yog yus mas ntshe yus haj yam xiam xwb. Yog kawg. Yog yus mas ntshe yus Qhov no mas ib yam li qhov no mas xav tias o tsam ntsis ces yog tus leej niam tsis meej pem ces haj yam tsam haj yam tsis muaj neeg hlub cov me nyuam thiab no. Xav no. Tus niam mas kuj tsis muaj dab tsi, tus niam yeej tseem nco qab tsuas tej thaum nws nyuaj siab no xwb yom. Nyuaj siab xwb tsis muaj dab tsi thiab. Li ntawd mas li ntawd mam li coj mus thov thov cov phooj ywg seb lawv ho pab puas tau li cas. Yog tias lawv ho pab tau ua tsev rau cov me nyuam nyob no los ua, ho yog tias ho pab tau hais tias no yuav khiav ntaub khiav ntawv rau cov me nyuam no mus nyob tsev me nyuam ntsuag los yeej mus li yom. Yog hais tias hais ncaj hais tias leej twg ho hlub hmov tshua txog es ho pab nyiaj rau cov me nyuam no mus nyob hauv me nyuam ntsuag los haj yam zoo na. Ho yog hais tias ub lawv ho tsis muaj neeg pab li es ho pab me ntsis nyiaj tuaj rau wb pab ua tsev rau cov niam tub ntsuag no nyob es lwm hnub xyoo puav hli puav cov me nyuam no loj ho pab tau leej niam ua dag ua zog no los haj yam zoo na yom. Ces yeej hais txog qhov hlub ces wb ob niam txiv wb yeej hlub kawg kiag lawm na. Mas neb ua niam ntxawm neb yeej ib txwm peb yeej sib sib paub, peb yeej yog txheeb yog ze ces yeej pom neb, neb zoo lus kawg. Yeej hlub kawg lawm tab sis mas ua li kuv tseem hais wb xwb ces yeej tsis npaum coob coob hlub los yom. Ces sawv daws yuav tau hlub no. Sawv daws tau hlub ua li hais, sawv daws hlub sawv daws sib pab rau ntawd tso. Ces mam li coj mus tso rau cov phooj ywg saib seb ho puas muaj tus siab dawb siab zoo ho pab li cas. Qhov no lawv hais xwb ces Tias kom kuv ho tuaj pab thaij no na yom, ces kuv tias hnov lawv hais ces ho tsis cuag li yus tuaj pom kiag thiab yus tuaj nug tuaj saib tus cim kiag seb li cas no ces tuaj saib ces yeej muaj tseeb yam li lawv hais thiab tuaj ntsib koj ua niam ntxawm ces yeej muaj tseeb tiag li qhov lawv hais na. Yog qhov uas neeg tsis pom neeg tsis paub no mas vim neeg nyob qhov deb deb pem no xwb. Yog tias nyob nram zej nram zos neeg paub coob coob no tej zaum neeg yuav muab thaij thaij tso thiab mas. Koj thaij mas ua kuv tseem peb los peb pom xwb ces peb twb ho tsis txawj liab xev liab, tsis muaj YouTube ces koj a tij pab tso, tij pab tso, ho pab cov niam tub no thiab kom txhob txom txom nyem os. Ua kuv hais ua neeg nyob leej twg tsis xav phem yeej xav zoo nkaus nkaus li xwb thiab. Ces tus me nyuam ntxhais no yog tus nrog nrog cov me nyuam yom? Nrog cov me nyuam thiab hlub cov me nyuam, tau tsis tsawg tau qhob noom tau ub tau no los yog pub rau cov me nyuam ntsuag noj no ces yog tus no xwb. Yog tus ko yog tus nqa mus pub ntau xwb yom? Tus no yog tus nqa mus pub ho mov tej taij tias tshaib tshaib plab los tus no hais tej niag taig mov mus pub rau tus lov ceg noj pub cov no ces yog tus no xwb. Ces koj puas hlub cov me nyuam ntsuag no thiab? Koj me me koj twb txawj txawj hlub lawv lawm. Hlub los? Es koj pom lawv, es koj yeej pom ntsoov lawv yeej txom txom nyem thiab puas yog? Ces tus me nyuam ntxhais no yog tus pub mov rau cov me nyuam no noj ntau xwb no na. Ces tus me nyuam ntxhais no yog neb tus los? Tus no kuv tus me nyuam ntxhais nkauj ntxawm, tus nkauj ntxawm nrog wb nyob ces cov no ces yeej yog es tus me nyuam ntxhais no hlub nkaus nkaus li xwb. Nqa mov mus rau noj lauj, tuaj hais mov rau noj lauj. Tej thaum muaj txiv qaub txiv qab lauj, tej thaum ho muaj ub no los yeej yog tus no noj, ho peb ho noj qab noj tsuag los yeej yog tus no nqa mus rau cov me nyuam ntsuag ntawd noj nkaus nkaus xwb. Li ntawd mas, ces li ntawd no peb ho maj thiab ces peb mus lwm lub sij hawm mam li hu rau neb mam li los. Li ntawd mas.